Na so kapagorbanan iyan ko wata iyan a Ismail. Allahu Akbar. Mana mana mkdogdo. Aya so Ibrahim a Khalilullah na miyakapasapasang i kakorban. Miyakabayabaya korban. Na igira a korban na magatos a sapi a psombali niyan. Na mapipira gatos a rta a psombali niyan. Na so rta, pamana kambing, na giyoto a psombali niyan a kambing. Na giya piro a katharo a kna a ba parte. Kna ba niyan kasabagi o Mranaw a di tharo sa kapanamaya, na di na kadaklan. Matan ko Allah. Na o makapasawat akn aya sa maestra, na banini na rakon. Kagiya ko makapasawat aya sa seminar na, apiya so mata kna di makaseminar. Adi pn a tiyo, kapakairangitan. Adn a seminar o sa kala. Oway, na di na ko na kada ko pn tawfik ila Allah. Aya mo na pn iyan na tawfik ila Allah, na pn isa ko na tawfik ila Allah. Na aba niyo di ptharoon a mu'min. Oway, adi a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Aya katharo iyan i Ibn Abbas radiyallahu anhu. Na tig iyan a opama ka ba dn a miyapailan, opama ka ba dn a miyapailan a miniboro a miyasombali o Ibrahim so wata iyan a Ismail, na oman sa ragon o magoto i Ibn Abbas na pphakasombali so wata iyan a Ismail. Allahu Akbar. Miyakalalilimo so Allah. Opama ka ba dn a miyapailan a miyakorban iyan a si Ismail. Oway, na oman sa ragon o Ibn Abbas na pphakasombali ka mabo, pphakakorban ka ko wata ka. Na dn i so wata ka, aya bo wata ka na lima-lima kataw. Na lima ragon na miyaway taw. Banda sa ragon pn, banda sa olan pn, adn a tomo korban, na so langon wata ka na di ba oway. Adn a manga wata ka na kano so, kapakalabi kami ama, kapakalabi kami ama. Banda opama ka miyapailan a miyakorban, miyakorban o Ibrahim so wata iyan a langon tano a kakorban o manga wata tano. Aya maana niyan, Allahu Akbar. Ikadowa, inisobat on o Allah a kiyowa. Na giyangkoto a kiyapakabalingan iyan sangkoto a dataw. Dataw on. Na roo piyakabaling o Allah. Allahu Akbar. Kagiya di kapakabaling iran a da pn a pakawalay. Madakl man a tabiya a di pakabaling sa walay. Adn a piyatoma ka imanto a mimbalay, na taman imanto na lagid iyan kabalingi. Inisapar o agama, katii a manga alim, di khapakay ko agama a ba ka di mbalay na di ka bo babalingan. O ba kano, tig o Nabi, di mbalay a di niyo bo balingan, basta balay ka na balingan ka. Kna ba mimbalay ka sa lima kandala. Na pagiraw ka daan e, aya kawalay na aya kasbagay o sii karo manga mama, na ko lima kandala, a ka lima kandala. Na tig iyan ko pagisiyan ka ona, na ino ka di pamalingi, di. Ana pagkakada ka na padala ko. Ana pamitimaw. Wala miyakabalay sa inikalk iyan. Inikalk iyan. Aya maana na walay na adn a miyabatiya a kitab. Na aya kon a toos a walay sa adn a marata on a tano. Paganay ron. Na apiya dodo na adn i kailay ko na polo lima kaw. Apiya dodo na ba gagawii bo. Basta walay a adn a shay a mababaling on a marata. Na apiya dodo na ilay ka na pagarimang kaw. Ay, lagid a walay ka piyakalak. Ikadowa, a toos a walay a adn a marata on. Tig iyan ko ba kita batiya-batiya na ano? Na giyangkoto a walay a ba ka bo pangowai sa ayog a lalawa, na kaoto man a miyapano a ayog a lalawa. Na pangowaan ka pman sa ayog a lalawa, na kaoto man. Na basta pagkaman na adn a shay a marata on. Ikatlo, aya kon a miyabatiya na kitab a toos a walay a adn a shay tano. Adn a marata on. Na igira a gagawii na pphakadto sa datar o pphakadto sa datar. Sa datar o igira a gagawii na so piraon. Kagiya a, adn a taw a na sero. Na di siya na di ono na indi ko na, kaya di ko ero na, na sobra sa bala na di ko na. Na bala ko di ko na, di ko na sero. Na di, na ko na di ko sa ko tawalay, a adn a pagkabila mo. Na so kon so walay, tig o Nabi, a pkhabatiyaan sa Qur'an na walay anan a babarakatan. La taj'alu buyutakum qubura. O ba niyo, tig o Nabi, ba niyo so walay niyo a koba. Na aya kon a walay a koba na so kon so walay a niyo khabatiya so Qur'an o Allah. Na kagiya sa manga pati manga tabang na boy, na khapakay a kapapatama sa giya a kapapasad na sawal. Kagiya a kapapasad na sawal. Ato di ka pembalingan o manga rata, manga so walay ka, na so ama ka roma ka, na pembatiya sa Qur'an, na so ka ko, na pembatiya sa Yasin, na so wata ka, na pembatiya sa Suratul Furqan, na so ama ka, na pembatiya sa Suratul Waqiah, na so apo ka, na pembatiya sa Surah Yasin. Iba na ka matiwala. Na manga so walay ka, na aya taw, na lang talatan. So ino na pangangkot sa karaoke, na so mama ka, di sayaw, na so mama ka, na lang lagay. Na manga ka pembatiya na walay. Langon a taw na langon tinaka. Tabi ka makasem. Tabi ka manga oripn o Allah. Aya maana niyan, ikatlo, na inisorat o Allah a tiyoba ko Ibrahim, na di oto ba kiyatotong o manga Namrud. Allah. Kiyatotong. Na kiyabaloy o Mranaw a di kaya a aya maana niyan na kagiya ko si Ibrahim. Aya kagiya si Ibrahim, ya Allah, na kiyatotong ako dn. Na tig o Allah, hay, apoy, na bali ka a matnggaw. Na di bali so apoy a matnggaw. Na mana kapagpagagay o Allah. Na kagiya ko bali apoy. Na kagiya ko bali apoy, bali a matnggaw, na da tabiya ko. Na kagiya ko si Ibrahim, ya Allah, na miyakatlo na kanto. Na di kiyatotong o Allah, ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hay apoy, na bali ka a matnggaw a kalilintad a para ko Ibrahim, na kiyasokosokoy a kapanganakatlo apoy. Na manoberon, na manoberon a tabiya ka. Miyakapiyapiya a kabeberon iyan on. Na bali di niyan manoberon a kabeberon iyan. Ogaid na da a ba miyabatiya, na manoberon a kabeberon iyan. O, adn a manga ulama a ptharoon iyan mangona. Kagiya di niyan manoberon a kabeberon iyan. Pamanakatlo o Allah, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na sa manga ulama, ya nar kuni bardan wa salaman ala Abdul Basit. Bali di niyan manoberon. Allahu Akbar. Ogaid na kna ba marata ka doa. Doa, aya pitharo a doa, na pangni ko Allah, ka aya bo pphagagawa na so Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya na Mranaw na ba so mapasang i kapangingiti kagiya. Ka pd a tara di koto a matatago sa Yusuf na, Surah Yusuf na, bnbili pn a kakasi o Mranaw. Falamma ra'aytu, fa alqaytu ala mahabbati. Na basta tig iyan a tago rka na sa mata ngka, na sa sakilatn ka, na mabonot rka. Na lagid o aya ko na pag-experiment iyan, ina ko parisan a Rizal, araw ng Rizal, pakasogo o Allah taman a gobernador tano si, aya maana niyan, Kadiyo. Na tig iyan a kay, sobra 30 a, aya maana niyan, municipalities, isa dn a province of the Lanao del Sur. Na majority a babay. Na di mapagino iyan na miyakatong sa Lhoksukon sa maito, walay a maito, ita, katiya. Tira ba pato na, tira kakasiyora. Tira to no, na tinatago na sa mata na, na kiyasimakiyan on. Alongan ka ko alongan, na olan ka ko olan, na bito ka ko bito, na sadya ka rka, na magonot rka. Na tira ba ba, na tira ba, tira ba sa libo, tira ba sa libo rka. Na pwede na, pwede. Na pwede, na pwede, na alongan ka ko alongan, na olan ka ko olan, na bito ka ko bito. Na tatandaan niyan so babay i majority. Na miyakata, o ba niyan i majority, ina, ano? Aya kaya niyan na ano? Apa? Ino di ka na kapamagakal. Aya tito a kiyamala a kakasi o taw, na sa di sa kapiya kay tarangan. Lagid a da na miyakataytay dn o babay, na miyakapangaroma na mama a tol so pagaw. Oto a daw tayo mataw. Miyakowa niyan a di sa kira mapay parangay. Kapiya o so babay a kna ba aya kailangan akn. Lagid o kailangan akn a so parangay niyan. Lagid o man i kakasi niyan. Ogaid na opama ka lini na so kasabotan iyan, mata wala a di nga niyogan. Opama ka aya mata niyan, na pwede mata, yogan ka. Aya katolog dn. Na di na karoma, na pwede mata, na so talor na manaw so talor na mata, a di sii. Na so pato na mata niyan, na kotolog. Pwede na tolog, tolog na. Awan na niyan mama. Pwede na niyan mama niyan, na niyan kada-kada. Aya pn o gagawii. Ika kiyatago na ko sa kano. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miyakaapa si Ibrahim. Miyakaapa si Ibrahim ko tiro o Allah. So kiyatotonga o Namrod, ago so kiyamanan iyan, na kinitaw-taw, pamana kiyapakaawa ko Namrod, miyakatlo, na so kiyasomba iyan ko Ismail, na miyakaapa so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antonaa i inilay o Allah? Khalilullah. Golayoka o Allah. Na igira a pd o Ibrahim a inilay o Allah, na pphakapiyapiya a ginawa niyan. Miyakaisa ko na pd so Israfil. O di ko pd na si Israfil. O di si Israfil na so Mikail. Na ba so Jibril. Tig o Allah a, na aya pagilay so Nabi Ibrahim a Khalilullah, Khalili, golayoka. Aya bo a kapakirgn iyan ko marana na pphakapiyapiya a ginawa, pphakapiyapiya a ginawa niyan. Aya tig o Mikail a pagapaya ko, ya Allah, kna ba sa di palatiya, na ano ka man iyan kapapalatiya. Golayoka ko, ya Allah, a manosiya. Na biyaloy o Allah so Mikail a malaikat a manosiya. Na mbabamana sa sarga na di piliin na sii sa mama a miyaloklok. Na maoto na bato. Na so Nabi Ibrahim, na di niyan di pagagoloman so manga aya niyan. Manga onta niyan, manga sapi iyan, manga kambing iyan, manga bilobilo iyan. Aya so Mikail na anak ko laki niyan, aya niyan so lagalaga. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Na Nabi Ibrahim, aya ko ba di tero o Mikail a di sa mama. Na miyakapiya na ginawa o Ibrahim. Miyakapiya na ginawa niyan. Sobra so pphakakan sa manga mapita. Na o miyakakarang-karang na miyakatatago. Na miyaoma niyan a loks a momontod ko ato. Aya so malaikat a Mikail a sii sa manosiya. O Ibrahim a gare, bapa, ba ska so itero ko adn a ingaran o Allah, na tig iyan a ba ska imanto, na tig iyan a tero ngka ko na poroman, na ino iyan pala ka iyan ka langon i ska ko onta akn. Na miyantero, oway, aya maana niyan a tig iyan a subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Na o maoto si Ibrahim. Na kagiya ko maoto sa miyapakapiyapiya a ginawa niyan, na miyapamilya ko Mikail. Na tig iyan a, "Ay, mama, ay, mama, pangalawa." O, na. O, na miyakalaw na si Ibrahim. Na tig iyan a tero ngka langon a maporoman. Na ino miyakarakan ko na itero a sapi a isa kano. Na miyamatero na miyaporoman si Ibrahim. Sa kapphakapiyapiya a ginawa niyan. Na miyapamilya man o Mikail. Na ino na itero Ibrahim. Na tig iyan a tero ngka poroman. Na ino miyakarakan ko na itero a kabilang na bilbilang. Na miyatero, miyaporoman si Ibrahim. Na miyapamilya man o Mikail. Na tig iyan a tero ngka poroman. Na tig o Mikail a tero iyan a miyaporoman. Na tig iyan a isa iyan ko kanta sa a di kalawanan so Allah. Oway! Oway, miyatero. Na tig o Mikail a miyatero man. Na kagiya so barang a sala a imarata. Oway. Na tig o Mikail a langon a aya makana ko angkal. Na tig iyan a barang na tig iyan a pasad ka naraka. Na tig iyan a kna man o taw ka malaikat ako. A sakn so Mikail. A tig o malaikat. Ano ka o ba niyan kapapalatiyan ano sa kapagdoway ka, sa kapagdoway ka, tig iyan o Allah. Na bibigla niyan so Mikail. Aya maana oto, maana di ko a kapagdoway iyan ko aya. Katharo a dodosongan o Allah, na pphakapiyapiya a ginawa niyan, na takasn a kaw, hay Muslima, hay Fatima, hay Muslim, hay Mu'min, o adn a matataman igira a dodosongan o Allah. La ilaha illallah, ino manga, igira a dodosongan o Allah, pphakapiyapiya a ginawa ngka. Miyaisa ko na alongan a sakataw a babay. Igira a miyawatay na odi. Pakadn a mama na karaoke. Na sii ka pakasoma sa iti. Na iti na motol ko na iti, di ba? Di ba ko miyawatay?